Halo guys, ini obat batuk yang tadi saya buat guys. Video lengkapnya itu cara pembuatannya itu ada di video di YouTube-nya ya teman-teman ya. Ini caranya. Nah, ini dibuka dulu. Ini dibuka dulu ya, set. Nah, di sini di dalam ada airnya teman-teman. Nah, ini teman-teman. Ini airnya ini yang diminum teman-teman, kasihkan kepada anak yang punya batuk teman-teman ya, contohnya seperti ini. Yuk minum. Iya minum dulu nanti sembuh. Ayo.